Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарыытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Өлүөнэ өрүс муостатын тутууга сайыҥҥы кэм саамай быһаарыылаах буолуоҕа. Өрүс сүнньүгэр сваялары туруоран саҕалыахтара. Амма улууһугар сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолор дьыалаларыгар сулууспа тэриллибитэ 90 сылын бэлиэтээтилэр. Нерюнгрига Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэллэр. Тэрээһин үлэтин бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников салайааччылаах анал хамыыһыйа көрдө. Өлүөнэ өрүскэ халаан иккис долгуна киин оройуоннарынан уонна Кэбээйи улууһунан ааһар. Оттон Дьокуускайга бэс ыйын алта күнүгэр кэлэрэ сабаҕаланар. Онуоха уу таһыма кутталлаах кирбиини аһарар сибикитэ биллибэт. Уустук балаһыанньа Алдаҥҥа бэлиэтэнэр. Уус Маайа оройуонун таһынан уу таһыма 4-6 миэтэрэ таҕыста. Бэс ыйын 5-6 күнүгэр халаан муҥутуур долгуна Петропавловск-Эльдикан учаастагар кэлиэ. Ол кэннэ уу таһыма түһүө диэн исписэлиистэр сабаҕалыыллар. Өлүөхүмэҕэ аан икки сөмөлүөт көтөр балаһа таһыгар таҕыста. Саха сиринээҕи транспорт прокуратурата иһитиннэрбитинэн, салгын суудуната регион авиахампаанньа киэнэ буолара билиннэ. Көтөр аал үөһэттэн ойуур баһаарын кэтээн көрүүгэ сылдьыбыт. Онтон Өлүөхүмэ аэропордугар түһүүтүгэр көтөр балаһаттан туора тахсыбыт. Экипаж эчэйиини ылбата, суудуна эмиэ бүтүн диэн иһитиннэрэллэр. Өлүөнэ өрүс муостатын тутууга сайыҥҥы кэм саамай быһаарыылаах буолуоҕа. Ол курдук өрүс сүнньүгэр сваялары туруоран саҕалыахтара. Муоста сүрүн тирэҕин монтажтыырга үстэн биир кофердамы биэрэккэ номнуо таҥан саҕалаатылар. Тимир бүрүөһүн түөрдэн бырыһыана бэлэм буолла. Россияҕа муоста тутуутугар дагдайар тирэхтээх кофердамнары аан бастакытын туһаныахтара. Тутуу үлэтэ бигэргэммит болдьоҕунан салҕанар, кыһыҥҥы кэмҥэ үлэ эмиэ тохтуо суоҕа. Ааспыт күн Мииринэйтэн Дьокуускай аэропордугар АЛРОСА авиахампаанньа үс эһэни аҕалла. Ийэтэ суох хаалбыт икки-үс ыйдаах эһэ оҕолоро Чернышевскай таһыгар сылдьыбыттар. Эһэчээннэри бөһүөлэк олохтооҕо көрөн, ыттартан быыһаабыт уонна салгыы көмөлөһөллөрүгэр Мииринэйдэргэ туттарбыт. Тулаайах хаалбыт эһэчээннэри бүгүн Владивостокка дьиикэй кыыллары уонна баабырдары реабилитациялыыр кииҥҥэ ыыталлар. Бэйэлэрин эйгэлэригэр сылдьарга бэлэм буолуохтарыгар диэри манна кинилэргэ көмө оҥоһуллуоҕа. Амма улууһугар сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолор дьыалаларын сулууспата тэриллибитэ 90 сылын бэлиэтээтилэр. 1935 сыллаахха ыам ыйын 31 күнүгэр милиция отделыгар саастарын ситэ илик оҕолор буруйу оҥорууларын утары охсуһар анал подразделениелар тэрийэр туһунан уураах ылыллыбыт. Сулууспа үлэһиттэрин погоннаах учууталлар диэн ааттыыллар. Ол курдук араас хайысхалаах үлэни толорор, куһаҕан өрүттээх чахчылары арыйыы, Оҕо сайдыытыгар баар сабыдыалы туоратыы, уһуйааннарга, оскуолаларга сэрэтэр, үөрэтэр кэпсэтиини ыытыы, уустук балаһыанньаҕа түбэспит тиийиммэт, түгэммэт дьиэ кэргэттэрдиин үлэлэһии, үөрэх кыһаларын уонна социальнай сулууспаны кытта ыкса сибээстээх үлэни ыытыы. Үөрүүлээх күҥҥэ сулууспа бэтэрээннэрэ, бииргэ үлэлэһэр тэрилтэлэр кэлэн эҕэрдэ тылларын, баҕа санааларын эттилэр. Оттон сокуоннай хаастарын ситэ илик оҕолор бэрээдэктэрин эттэххэ, билигин хүрбэ икки оҕо учуокка турар, ону таһынан 35 төрөппүт турар. Оттон мин санаахпар бу кэнники бириэмэҕэ оҕо бэрээдэгэ кэһиитэ аҕыйаата, улахан буруй оҥороллоро эмиэ аччаата. Урукку кэмнэрдээҕэр ити анализтаан көрдөххө, ото ол гынан иһин биир кыра буруй бэрээдэк кэһээһинэ иһин биир тахса турар. Дьокуускайга госавтоинспекция түмэлин саҥа дьиэтин үөрүүлээх арыллыыта буолла. Түмэл 1994 сыллаахха тэриллибитэ. Манна сулууспа төрүттэниитин кэпсиир архыып докумуоннара, экспонаттар тураллар. Ону тэҥэ суолга-иискэ куттал суох буолуутун хааччыйар сулууспа бастыҥ үлэһиттэрин туһунан матырыйааллар эмиэ бааллар. Түмэл арыллыытыгар өрөспүүбүлүкэ ис дьыалаҕа миниистирэ, госавтоинспекция үлэһиттэрэ, бэтэрээннэрэ кэллилэр. Оттон тэрээһин бэлиэ түгэнинэн Аҕа дойду сэриитин уонна ГАИ бэтэрээнин инспекция тэриллиитигэр сүҥкэн кылааттаах Дмитрий Алексеев мэтириэтин түмэл пуондатыгар туттарыы буолла. Бу иннинэ госавтоинспекция историятын туһунан материаллар Саха Республикатын ис дьыалатын министерствотын музейыгар эрэ баал турбуттара. Онно материаллары хомуйан туттарыыга улахан өҥөнү ГАИ ГИБДД бэтэрээннэрэ, милиция майора Юрий Георгиевич Кукулин уонна пропаганда аҕа инспектора, милиция майора Татьяна Олеговна Соколова оҥорбуттара. Бу хас биирдии суолга турар суох буолуутун хааччыйар. үлэ төрүттэнитигэр инспектора диэн үрдүк аатын сүкпүт дьоннор историялара бу музей сүрүн экспоната буолар. Бүлүү улууһун куоратын бочуоттаах олохтооҕо Софья Сидорова аатынан уонна гражданскай килбиэн бэлиэлэр кавалерын Клара Савинованы биир дойдулаахтара ахтан-санаан аастылар. Үлэнэн дьолломмут, үлэни олоҕун тиһэх күннэригэр диэри өрө туппут уопсастыбаннай деятель Клара Егоровна Бүлүү улууһун сайдыытыгар сүҥкэн кылааты киллэрбитэ. Кини бэтэрээн сэбиэтин, дьахталлар улуустааҕы кэмитиэттэрин өр сылларга салайбыта. Кэнники Албан аат түмэлигэр киирэн үйэтитиигэ, ыччаты Ийэ дойдуга бэриниилээх буолууга иитиигэ үлэни ыыппыта. Бу күн Клара Егоровна төрөөбүтэ 75 сылын көрсө үөлээннээхтэрэ, бииргэ алтыспыт дьоно-сэргэтэ үтүө өйдөбүллэрин үллэһиннилэр, кини олоҕо, үлэтэ-хамнаһа бастыҥ холобур буолар диэн бэлиэтээтилэр. Үлэттэн халайдым диэн киниттэн биир да тылы истибэтэхпит. Үлэ да үлэ, үлэ да үлэ. Ол оннук патриот дьоннор, ол курдук дойдуларыгар бэриниилээх дьоннор биһиги Бүлүүбүтүн дойдутун аатырдаллар, хураҕырдаллар уонна кини наһаа үчүгэй аламаҕай майгылаах, боростуой, судургу киһи киһитэ этэ. Инньэ гынан кырдьаҕас буоллун, оҕо буоллун, эдэр буоллун барыларын кытта биир тылы булан кинилэри хайдах эрэ ирдиир, көҕүлүүр уонна өрө тутар буолара. Бэс ыйын иккис күнүгэр бэйиэт, литературнай критик, суруйааччы, уопсастыбаннай деятель, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Арассыйа суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ Николай Чуор төрөөбүтэ тоҕуһун сылын туолла. Кини аатын сүгэр Ньурба куорат Кыталык култуура киинигэр Олох умсулҕана диэн ахтыы кинигэ тула литературнай, музыкальнай көрсүһүү тэрилиннэ. Саха биллиилээх поэта, суруналыыһа, общественнай деятелэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Николай Иванович Харитонов, Николай Чор ааҕааччы билиниитин тапталын ылбыт поэт уонна сытыы бөрөлөөх суруналыыс быһыытынан биллэр. Быйыл сыл саҥатыттан кини үбүлүөйдээх тоҕуһун сылыгар анаммыт тэрээһиннэр Ньурба улууһугар тиһигин быспакка ыытылла тураллар. Биһиги аҕабытын үйэтигэр улахан кинигэ хомуйан таһаардыбыт. Кини ырыалара сүүстэн тахса ырыа хомурунньуга буолан таҕыста. Онон оттон биһи Ньурба дьонугар сэргэтигэр улахан махталаахпыт. Документально киин оҥоһуллуохтаах. Онон булана Нина Савишналаах, Сая Михалева алтыс чыһылаҕа Сунтаарга көрсөбүт. Уонна хэттискэ бу манна үлэлиэхтаахтар уонна Кочай төрөөбүт түөлбөттөн аҕалаан документально киин уһуллуохтаах. Николай Чор 1935 сыллаахха бэс ыйын икки күнүгэр Ньурба улууһун Куочай сэлиэнньэтигэр төрөөбүтэ. Кини саха литературатыгар уйаҕас, үйэлээх тапталы туойбут нарын лирик поэт быһыытынан биллибитэ. Хомоҕой тыллаах хоһооннорунан сүүстэн тахса ырыа айыллан күн бүгүҥҥэ диэри ыллана сылдьар. Ырыа конкурсугар киирэн ити Ньурбабын аан бастаан ыллыырбар бу сыана иннигэр олорбута. Бу манна олорон ыллаан бүтээппэ кытта ойон тахсыбыта уонна үрдээх тигүөрбүт ырайдаах харахтаата бу кэскиллээх үчүгэй ырыаны айбыта үккэн дьэ маладьыас диэн баран поэт Якутии диэн быһыылаата позолоченнай значогун мантыбары иилэн кааспыта. Олох умсулҕана литературнай тэрээһиҥҥэ мустубут дьон-сэргэ Николай Чор киһи быһыытынан кэрэ дууһалаах, киэҥ көҕүстээх, ыраас санаалаах, ону кытта олус элэккэй, сайаҕас, үөрүнньэҥ, аҥардас үтүөнэн эрэ сылдьар киһи этэ диэн истиҥник ахтан-санаан аастылар. Хаһан даҕаны кини кыыһыра да сылдьарын, хаһан даҕаны туохтан эрэ хомойбутун иһин олох көрбөтөҕүм. Бу көрөрүм устатын тухары кур кини үөрүү-көтүү көтөллөөх, сырдыкка, кэрэҕэ эрэ дьулуспут үтүө мааны киһи буолар. Онон биһиги кини аатаҕа кэнэҕэһин даҕаны оттон кэнчээри ыччатыгар кэпсэнэ туруоҕа диэн бүк эрэллээхпит. Николай Иванович Харитонов Николай Чор саха норуотун биир чаҕылхай талааннаах номоҕон тыллаах поэта. Кинини дьон-сэргэ саха литературата, поэзията, журналистиката сайдыыларыгар дьоһуннаах кылааты киллэрбит киһинэн билинэр, ытыктыыр, өйдүүр, саныыр. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Ньурба. Хатас олохтоохторо үбүлүөйдээх ыһыаҕы тэрээһиннээхтик ыытарга туруннулар. Уйгулаах түһүлгэ нэһилиэк тэриллибитэ 380 сылыгар ананыаҕа. Ол иһин ыһыахтыыр сири эргиччи күрүөлээри маһы хатырыктыыллар, ол кэннэ тыһыынчаттан тахса баҕананы туруоруохтаахтар. Нэһилиэк улахан ыһыаҕын өрө көтөҕүллээн ыытаары бу сааскыттан бэлэмнэнэр. Бары мунньахтаан, күрүө маһын кэрдэргэ харчынан кыттыспыттара, билигин култуура үлэһиттэрэ ырыаны-тойугу, араас күрэхтэһиилэри көрүүнү бэлэмнииллэр. Иистэнньэҥнэр икки панно тигэ сылдьаллар. Кэлэн бу улахан субботник оҥоро сылдьабыт, уже хас да күн буолла. Бэҕэһээ 9 саастаах оҕо кэлэн, оннооҕор кыттыһан, аҕатын кытта кэлэн кыттыһан, икки остуолба маһын хатырыктаан барбыта. Олус үөрдэр. Билигин түлүпүөн социальнай ситимнэри көрө олорбокко эрэ үлэҕэ-хамнаска сыстар олус үчүгэй диибин. Онтон бу бэйэбит биһиги сахалар төрүт үгүспүт муннуохтаахпыт. Бу ыһыах нөҥүө биһи бу итэҕэлбит, культурабыт барыта бэриллэр. Оттон Нерюнгрига олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэллэр. Тэрээһин үлэтин бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников салайааччылаах анал хамыыһыйа көрдө. Оһуордаах, мандардаах аан аарканан ааһан анал хамыыһыйа олоҥхо ыһыаҕа ыһыллыахтаах түһүлгэтигэр үктэнэр. Бу саас сир хаардааҕар сылдьыбыттарынааҕар чыҥха атын көстүү арыллар. Бүгүн күҥҥэ Нам, Амма, Дьааҥы, Таатта уран уустара биэс бөдөҥ биригээдэ буолан эрбииллэр, кыһаллар, чочуйаллар, сахалыы балаҕаннары туппуттар, туос ураһалары өрө анньан ойуу дьарҕаалаабыттар, ытык сэргэлэри туруортаан түһүлгэни киэргэтиэхтэрэ, онтон да атын оҥоһуктары ситэрэн эрэллэр. Нэһилиэктэр ураһаларын оҥоро сылдьабыт. Эһэттэн нэһилиэк киэнэ. Онно киирэллэр беседка, ураһа, балаҕан уонна туалет. Уонна төгүрүччү барыта көрүөлээх буолуохтаах. Нерюнгрига олоҥхо добун ыһыаҕа түстэниэхтээх Амикан диэн этнография тутуута сотору бүтүөҕэ. Бу киһи кута-сүрэ тохтуур айылҕа маанылаабыт көрүөхтэн кэрэ сирэ. Таас хайа үрдүттэн сүүстэн тахса километр усталаах Чульман өрүс уута арылыйар. Онон олоҥхо ыһыаҕар ыраахтан-чугастан мустубуттар санаалыын сырдыахтара, үрдүк айыыларга сүгүрүйэн, айылҕаттан күүс-уох эбиниэхтэрэ. Бу Нерюнгри районун культуратын, айылҕатын, дьонун сэргэтин кытта билсэ, көрө-истэ элбэх ыалдьыт кэлээри сылдьар. Ол курдук элбэх улуустан, Саха сирин улуустарыттан олоччу кэриэтэ дьоннор кэлэннэр бу олоҥхо ыһыаҕын киэргэтиэхтэрэ. Биһиги олоҥхобут ыһыаҕа манна киһи өйүгэр-санаатыгар уһун сылларга үтүө өйдөбүл буолан хаалыйан биһи бигэрэллээхпит. Элбэх ыалдьыты түһэрэр, хоннорор сири быһаарбыттар саха амтаннаах аһын дэлэччи тардарга, ырыаны-тойугу, оонньууну-көрү оройуттан тутарга дьаана сылдьаллар. Олоҥхо ыһыаҕын арыллыытын сиэрин-туомун, төрүт үгэһи уонна Нерюнгри историятын кытта ситимнээн тэрийээри түбүгүрэллэр. Саха сирин соҕуруу куоратыгар олоҥхо ыһыаҕа ыһыллан, Быйылгы самаан сайын өйгө хатаныаҕа. Екатерина Мосова, Иван Яковлев, Нерюнгри, Дьокуускай. Участка сонуммут итинник көрсүөххэ диэри.